Was? Werbeschild? It reads, Jojo, appearing nightly, no cover charge. Können wir das mitnehmen? Better leave it there. Don't want to hurt business. I should have listened to my mother. I should have practiced. Benutze. I should have listened to my mother. Ja. I should have practiced. Schauen wir uns den Barkeeper mal an. What is he using to clean those glasses? Seine Spucke. Alkohol. Nice. Hallo? Wie oft spuckst du denn da noch rein? Grüne Spucke an der Wand. Largo's been here. Mhm. Oh, Tür. Hey, hired help only. Was? Hat der gerade gespuckt ohne... Okay. Der hat gerade gespuckt ohne zu spucken. Aber kann passieren. Gehen wir hier einfach mal wieder raus. Hier gibt's irgendwie nichts. Aber, ja. Kennen ja das Spiel. Von daher können wir einfach... Autsch. Einmal durchs Fenster hüpfen und, ein Koch. Reden wir doch mal mit dem. Excuse me. Ja. Don't bug me. I'm cooking. Okay. Der schält Kartoffeln. Gut, was haben wir hier? Wir haben hier nichts außer Vichy-Sauce oder so. It's a cold potato and leek soup. Okay. Ja. Fire's out. Natürlich ist das Feuer aus. Das ist ja auch eine kalte Suppe. Na gut. Wie komisch kommt das jetzt, wenn wir einfach so da durchlaufen? Dosen? Oh, können wir da irgendwas mitnehmen? Ugh, it's all cans of fruit cocktail. I hate fruit cocktail. Ah. Na gut. The barkeep might see me. Ja gut, dann gehen wir halt wieder durchs Fenster raus. Rup. Tada! Ja, das war jetzt wohl nicht so wirklich, haben die einfach nur die Animation rückwärts gedreht. Gucken wir mal, wen wir da... Oh, ich weiß schon, wer das ist. Aber ich tue mal so, als wüsste ich das nicht. Reminds me of a dollhouse I once had. I mean, my, sister once had. Natürlich! Als wenn Guybrush Puppendings hätte. Karte, okay? Nice map. Thanks. Mhm. Reden wir mal mit dem Kartografen. Excuse me. Oh, yes. Hi there. Can I help you? Ich bin Guybrush Threepwood, Bezwinger LeChucks. Hi, ich bin Guybrush. Wer bist du? Entschuldigung, weißt du was über Big Whoop? Ich sage immer Whoop, weil Doppel-O. Aber alle nennen es Big Whoop. Aber es ist kein Whopper. Hallo, ich bin Guybrush Threepwood. Hi, I'm Guybrush Threepwood, LeChuck busting stud. Mhm. Uh-huh. Okay. Excuse me. Yes? Ja, Hi, I'm Guybrush. Who are you? Wally. Wally B. Feed. At your service. Okay. Ich habe ein paar Fragen über Scabb Island. Weißt du irgendwas über Big Whoop? Was genau machst du hier eigentlich? Wie läuft das Geschäft? How's business? Terrible. No one needs any maps since no one can go anywhere thanks to Largo. Largo ist wie eine Pandemie. Da darf auch keiner irgendwas. So, wie kann ich diese Insel so schnell wie möglich verlassen? Weißt du irgendwas über diesen Largo? Ja. You know anything about this Largo guy? He's just the local hood. Shakes down everybody in town. Nobody comes or goes from Scabb because Largo makes them pay through the nose. Yeah, tell me about it. Mhm. Ja, wir haben also unsere Kohle verloren hier. Was? Hier, wo ist das Gouverneurshaus? Where's the governor's mansion? There is no governor on Scabb. This is an anarchist cooperative of pirates, cutthroats, and other criminals. A haven for roughnecks and rebels like me. The only authority on this island is that bully Largo. Genau, der Kleine. Ja, wie komme ich hier so schnell wie How möglich can I runter? get off this island as soon as possible? Good luck. With the sailing embargo Largo's imposed on Scabb, it's hard to get anywhere. Which doesn't help my business, let me tell you. Apropos, ich suche nach einem Zimmer. I'm looking for some room and board. Well, I hear there's a new chef down at the Bloody Lip. And the Swamp Rot Inn has all the comforts of the sea. But I think Largo's booked the whole thing. Thanks for the lowdown. Anytime. Okay, weißt du etwas über... Do you know anything about Big Whoop? Uh-oh, who sent you here? I should warn you, I'm heavily armed. Niemand schickt mich, ich bin freischaffend. Ich komme vom Finanzamt. Ihre Akten bitte. Nicht schießen, ich frag ja nur.
I was sent by the IRS. Let me see your files. The who? You better not try for my files. All my research on Big Whoop is in there. Kann ich die Akten sehen? Can I see your files? Actually, there's not anything in them. I haven't really been able to find out much hard information. What do you know about it? Ich suche danach, das war's schon. Ich weiß von seinem unvorstellbaren Reichtum. Ich weiß, dass sein Standort unbekannt ist. I know it contains unimaginable wealth. You mean you never heard of the 4 men who buried it? Nein. Erzähl mir alles darüber. Ach, die, ja, ich weiß alle über sie, natürlich. Oh, them? Yeah, I know about them. Of course. Well, well. Guess you don't need me then. Nein, das, Hi, Wally. Oh, hello, Mr. Brush. Mr. Brush. Erzählst du mir was? Could you tell me about the men who buried Big Whoop? Ja. Well, all anyone knows for sure is that there was a shipwreck. The merchant vessel Elaine went down in a terrible storm. Elaine? Elaine? Only 4 crew members survived. They washed up on a remote, deserted island. Some say its name was Inky Island, but I don't believe that. Vielleicht, nee, Monkey? Nee, Dinky? Pinky? Winky? Linky? Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall irgendeine Insel. Warum glaubst du das nicht? Und los, weiter, beende die Geschichte. Well, why don't you believe it? Because there's no such island. Anyway, that's where they supposedly found Big Whoop. But what is Big Whoop? Whatever it was so wonderful, or so horrible, that they never wanted anyone else to find it. So, they took the map they made of the island and split it up among the 4 of them, and they all went their separate ways. Wow, tolle Geschichte, aber wo sind sie jetzt? Where are they now? Well, I don't even know their names. I'd go look them up at the Fat City Library, if it weren't for this stupid Largo embargo. Of course, it could just be an old legend, but if I could just see the map of that island, I bet I could recognize the shape of the land and track it down myself. Und was genau machst du hier eigentlich? What exactly do you do here? I'm a cartographer. You do open heart surgery? In here? No. I'm the map-making sort of cartographer. Oh. Ups, und was für Karten machst du so? What kind of maps do you make? Every kind a pirate could need. My eyes have seen the whole world, and there's not a part of it I haven't put down on paper. Maps are very, very important. Nicht für mich, ich reise nicht. Was? Eigentlich halte ich lieber an und frage nach dem Weg. Sicher sind sie das. Na dann bis bald. Not to me. I don't travel. That's even better. With good maps, you can see the whole world without leaving your living room. Okay, weißt du, ich könnte tagelang über Karten plaudern, aber ist Längengrad seitenwärts oder ist das Breitengrad? Is longitude the sideways one or is that latitude? I can never remember which is which. It's so cute when you lay people try to understand geography. I could try to explain it, but it would probably just go over your head. Ey, weißt du, ich könnte tagelang über Karten plaudern, aber ich muss los. You know, I could just sit and talk about maps all day. Hey, me too. Ja, Is that all you do? Make maps? Well, I do some restoration work too. I paste them together, recopy them, paint little cupids in the corners. You know, artsy-fartsy stuff. Maps are very, very important. ja, aber ich frage lieber nach dem Weg. Actually, I prefer to just stop and ask directions. That's what Magellan thought. Sorry, cartographer joke. Would you mind if I just looked around? No, be my guest. Okay, und jetzt müssen wir gemein sein. Weil ich habe nämlich eben schon gesehen, er legt sein Monokel hin und wieder weg, das er trägt. Und wenn wir warten, können wir ihm das klauen. Na, da, zack. Bup. Everything looks all blurry. Yeah, me too. Ja, Hey, where's my monocle? I can't see a thing without me monocle. ich hab's nicht gesehen. Hi, Wally. Who's there? I can't see anything without my monocle. Would you mind if I just looked around? No, be my guest. If you see my monocle, let me know. Klar, ich sag dir Bescheid, wenn ich das irgendwann mal wieder... wenn ich es irgendwann mal wieder zurückgebe. Gut, gehen wir mal weiter nach da hinten. Wir grasen halt einfach alles ab, wie man das immer so bei Adventure-Spielen macht. Und, Moment mal, kennen wir die nicht?
Sind das nicht die mit der Ratte? Oh, da ist ja eine Ratte. Oh. Und wer ist Wäscher? Okay. Reden wir erstmal mit den Männern ohne Moral, in Klammern Piraten. Entschuldigung. Juhu, aufwachen. What is it? Hi, lange nicht gesehen. Erinnert ihr euch? Ich bin's, Guybrush. Habt ihr euren Zirkus auf die Beine gestellt? Did you ever get that circus started? Do we know you? Natürlich. Ich bin Guybrush Threepwood, ein mächtiger Pirat. Ich bin Guybrush, der die Welt von LeChuck befreit hat. Ich bin Guybrush. Ihr habt mir ein Blatt mit Tanzschritten angedreht und behauptet, es sei eine Schatzkarte. Ich bin Guybrush und wollte gerade gehen. I'm Guybrush. You tried to sell me the minutes of a PTA meeting in the last game, claiming it was a map? Map? I don't know what you're talking about. No, really. Why did you wake us up, Guybrush? Was? Guybrush, was mit deinem Bein passiert? What happened to your leg? It happened during a performance. That's what we do for a living now. You see, after our circus failed, we started a pirate catering business on nearby Fat Island. The sacking lunch. It was quite lucrative. Und warum macht ihr das jetzt nicht mehr? Why aren't you still doing that? The governor of the island made us an offer we, couldn't refuse. So, we sold him the business. Ja, tatsächlich. Aber was hat das mit Performance zu But tun? what does this have to do with performing? We're getting to that. We sank the money into one of those newfangled glass-bottom boats We wanted to take passengers on sightseeing trips. and search for a place called Drinky Island in our spare time. Boy, did we ever want to get there. Aside from the obvious reason, we had inside information that Drinky was in fact the resting place of the legendary treasure of Big. Zufällig suche ich den auch gerade. Big whoop? I'm looking for that too. Well, I hope your luck is better than ours. You see, we got a bit of a raw deal on the boat. Seems the salesman didn't have any glass for the bottom, Oops. so he just left a gaping hole there. By the time we noticed, we were taking on water, fast. We ended up stranded on a tiny desert island. Und wann kommen wir zu dem... When did we get to the performing part? We met a philosopher on the island, and he told us something which changed our lives. Okay. Dass ihr ein Haufen armer Irrer seid, dass ihr Passanten mit langen Geschichten zu Tode langweilen sollt? Was? Was war es? Was hat er gesagt? Redet schon! What? What is it? What did he say? Tell me already. He told us that all the world is a stage and that we are merely players. So, we became performance artists. When he lost the leg, Frank was brilliantly showing the inseparability of the path man walks from the food chain. The symbolism of the cheese was essential. Was? You know, this leg is looking sort of dingy. Would you get some polish over at the Woodsmiths and polish it for me? Wenn du mir das Geld gibst? Give me money for the polish. Okay. Danke. Und, ist das eure Ratte? Is that your rat? Yes, we call him Munster Monster because of his insatiable passion for cheese. Harzer Monster? Was macht die Jungs denn da oben? What are you guys doing up there? We're performing. That's right, performing. In our current work, we portray man's response to global environmental issues of a changing world. Und warum macht ihr das da auf der Kante? How come you have to perform on that ledge? To show the precarious nature of the situation, so to speak. Right. Ah, ich verstehe. Aber ich glaube, ihr überseht den Symbolismus, den ihr durch die Nähe zur Erde herstellen könntet. I think you're overlooking the potential symbolism to be gained by your closeness to the Earth. But All right, you got us. Haha. We're really up here because, well, we're afraid to come down. What? What's the word for it, Frank? Erdophobie? Bodenphobie? Landrattenphobie? Totale Dummheit? Terraformophobia? it's the opposite of acrophobia. Something like orcaphobia. Angst, dass das Spiel ein noch tieferes Niveau erreicht? Angst, dass ihr den tiefen Sinn des Ganzen nicht versteht? Klingt eher wie Arbeitsangst. Fear of killer whales? Say what you will, we're not coming down. Ja, wir sehen uns dann mal See you später. later. We can scarcely contain our anticipation. Weil, ja, wir haben ein Goldstück I'm rich. bekommen. I'm rich, genau. Was, Kiste? Nice.